спасибо. Енді Майя ханым мен бразильский самбаның өнерін бірер минуттан кейін көреміз. Кезекте бізде американский рок-н-ролл. Катя, встречай. Goodness gracious, great balls of fire. I love that girl cause I thought it was funny. Get along, get moving, honey. I think I'm mine, so it's fine. Goodness gracious, great balls of fire. Kiss me, baby. Катя өзінің бойына жақын азамат таңдаған сияқты, иә? Так, рахмет. Келесі кезекте бізде Drive. Ал, көрейік. Reach out and touch faith. Диас, давай зажигай. Ага. Опа, кого же Диас выберет? Your own personal Jesus. Someone to hear your breath. Рахмет. Спасибо. Ну, как будто подготовились, да, прям стиль, все прям күшті. Рахмет. Келесі кезекте бізде кубинская ча-ча-ча. Алия, встречай. Так, встречаем танец любви румба. D'accord, il existait d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider dans ce silence. Баяда бір бишілеріміз өстіп билеп атқан ғой. Сіз ағамыз көзін алмай қарап отыр дейді. Сіз жеңгеміз шымшып алып, зато олар сиыр сау алмайды деп айтады дейді. Мына қыздарға жалпы келген қонақтарымызға Skydance-ке бір шапалақ ұрып қояйық. Бірер минуттан кейін дәл осы жұптардың өнерін дәл осы сахнаға тамашалаймыз. Спасибо. Сабырлы сөйлейтін азаматтардың не осындай өнерлері бар. Ендеше Майя Бекбай бір қошемет көрсетіп қояйық, иә? Ал қарсы алайық, келесі бізде американский рок-н-ролл. Есімдері бір-біріне мүлдем қарама-қайшы. Катя және Оңалтай. Бірақ көрейік ал. Оңалтай, Катя, встречаем, кеттік.
much love, just a man and say, you broke my will, but tried to thrill. Goodness gracious, great balls of fire. I love that girl, cause I thought it was funny. Came along and moved me, honey. I took my mind, it's gonna be fine. Goodness gracious, great balls of fire. Kiss me, baby. You're like a lover should. You're fine, so kind. I'm a jealous world that's mine, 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 mine. I turn my legs and you do my thoughts. I'm getting nervous but I'm sure it's gone. Come on baby, you drive me crazy. Goodness gracious, grace bombs of fire. Oğaldı Katya. Көрдіңіздер ме? Қазақта айтып жүреді, кішкентай шенек тез қайнайды деп. Ағамызға бой бермесе де өнерін көрдіңіздер ғой. Оңалтай ағамызды көрдіңіздер ғой. Бір шапалақ ұрып қояйық, қошемет деп қояйық. Ал келесі бізде Джайв, Диас және Жанара. Қарсы алайық. Reach out and touch faith. Personal Jesus, someone to hear your prayers, someone who cares. Your own personal Jesus, someone to hear your prayers, someone who's there. Feeling alone and you're all alone. Flesh and bone by the telephone. Lift up the receiver, I'll make you a believer. Take second best, put me to the test. Things on your chest, you need to confess. I will deliver, you know I'm a forgiver. Reach out. Шабала, пожалуйста. Диас, Женя, Жанар. Күшті болдыңыздар, рахмет. Енді келесі бізде Кубинская ча-ча-ча дейді. Талғат Алия. Рахмет. Такең тойдың басына келген кезде бұндай болмаған. Жымиып кәдімгідей. Талғат мырза, өзіңіз келдіңіз ба? Жұбайыңызбен келдіңіз ба? Жұбайыңызбен келдіңіз ба? Жұбайыңыз қайда? Жұбайы бір қолын көтеріп қойса, Талғат мырзаның жұбайы. Мұн жақта еще түсіріп отырсыз ба сіз? Не деген сабырлы жансыз? Ой, мен кәдімгідей қазір үйге аман есен қайтсаңыздар деп тілеп отыр едім, сіз еще түсіріп отырсыз кәдімгідей. Бір шамалы қошемет тұрып қояйық. Рахмет. Енді Талғат мырзаң кештің емес. Қазір міне көкесін көкесін көресіздер. Ортаға Танис Любви Румба. Біржан Яна. Қарсы алайық.